Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Muhammad Faizur Sada dari UBT SDN Gandusari 1. Saya perwakilan Kecamatan Gandusari. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Malik, ya Kudus, ya Salam, ya Mu'min, ya Muhaimin, ya Aziz, ya Jabbar, ya Mutakabbir, ya Khaliq, ya Bari, ya Musawwir, ya Ghaffar, ya Qahhar, ya Wahhab, ya Razzaq, ya Fattah, ya Alim, ya Qabid, ya Bashid, ya Khafid, ya Rafi', ya Hasibu ya Jalil, ya Karim, ya Raqib, ya Mujib, ya Wasi', ya Hakim, ya Wadud, ya Majid, ya Ba'ish, ya Syahid, ya Haq, ya Wakil, ya Qawi, ya Matin, ya Wali, ya Hamid, ya Musi, ya Mubadi, ya Mu'id, ya Muhyi, ya Mumid, ya Hayyu, ya Qayyum, ya Wajid, ya Majid, ya Wahid, ya Ahad, ya Samad, ya Qadir, ya Muqtadir, ya Muqadim, ya Muakhir, ya Awal, ya Akhir, ya Zahir, ya Batin, ya Wali, ya Mutaalli, ya Bar, ya Tawwab, ya Muntaqim, ya Afu, ya Ra'uf, ya Malikul Mulki, ya Dzul Jalali wal Ikram, ya Muqsid, ya Jamil, ya Ghani, ya Mughni, ya Mani, ya Azhar, ya Nafi', ya Nur, ya Hadi, ya Badi', ya Baqi, ya Waris, ya Rashid, ya Sabur. Sekian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.